Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, vendredi de la 21e semaine du temps ordinaire, nous méditons sur l'évangile de Saint Matthieu chapitre 25, les versets 1 à 13. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus dit: alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, sortirent à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 étaient sages. Les folles, en prenant leur lampe, n'avaient pas pris d'huile avec elles, mais les sages avaient pris de l'huile dans leur vase avec leur lampe. Comme l'époux tardait, elles s'assoupirent toutes et s'endormirent. Au milieu de la nuit, un cri se fit retentir. Voici l'époux, allez à sa rencontre. Egbe le ŋdɔnyi kɔkɔea mea, míaƒetɔ Yesu Kristo gbado be dziƒo fiaɖuƒea ɖi ɖetugbi 10 siwo tsɔ woƒe akaɖiwo eye wodo yi be yewoaɖakpe nugbetɔ srɔ̃. Wo dometɔ 5 nye movitɔwo, ke 5 nye nunyalawo. Esi movitɔawo tsɔ woƒe akaɖiwo la, wometsɔ ami kpe ɖe wo ŋuti o. Ke nunyalawo ya tsɔ ami ɖe nugowo me kpe ɖe woƒe akaɖiwo ŋu. Nugbetɔ srɔ̃a meva ɖo kaba o, eya ta alɔ̃ tsɔ wo eye wodɔ alɔ̃. Le zã titina la, ɣli ɖi be, mikpɔ ɖa, nugbetɔ srɔ̃ ɖa va do. Fils et filles de Dieu, cette parabole se rapporte au grand jour du Seigneur, au moment indécis où chacun de nous quittera aussi cette terre, et nous révèle encore des éléments nécessaires à notre salut. Xɔsetɔwo, lododo sia si Yesu na mía ɖe, ele ɖe fiɔ abe ale si nuwuwua la nyi. Neneke gba ɖe fia mía dometɔ ɖe sia ɖe ebe be míkpɔ mía ɖokuiwo dzi nyuie oa, míla dzo le anyigba ya dzi gake me mímenya o eye mímesɔ gbe o. L'église de la terre est appelée ici le royaume des cieux. Ces vierges, mes chers amis, représentent les hommes créés à l'image de Dieu. Tout homme possède chacun des 5 sens, et le nombre 5 étant doublé dans le nombre 10 est le signe des 2 sexes qui concourent à former la multitude des fidèles. Míakpɔ be le lododo ya mea, wole ɖe ha kɔkɔ le anyigba fiɔ mi. Neneke nyɔnuvi siawo, ame siawo si Yesu le ƒo nu ƒo ɖoa ŋutia, ɖetugbiawoa, woa dometɔ ɖe sia nye ame si Mawu wɔ le anyigba dzi. Mía dometɔ ɖe sia ɖea, Mawu wɔ nu ɖewo ɖo mía ŋuti. Ŋkuvi le mía si, eto le mía si, ŋɔti le mía si, enu le mía si, alɔ le mía si, seselelã le mía si. Enumɔwo kpata ye míexlẽ woa, wonyi ɖetugbi ame 5. Vɔa esi woɖe 10 la, eɖe fiɔ be enu ame eve, ame ame eve si ŋutsu wɔ le anyigba dzia, nyɔnu kple ŋutsu. Enu ame 5 mawo le mía dometɔ ɖe sia ɖe ŋuti. Ta ya ame 5 le ŋutsu dzi, ame 5 tagba le nyɔnu dzia, ewɔ 10. Fils et filles de Dieu, la Sainte Église nous est représentée sous la figure de ces 10 vierges. Et comme les bons s'y trouvent mélangés aux méchants, elle est comparée avec raison aux vierges sages et aux vierges folles. Esiwo be ame 5 wonye movitɔwo. Ame 5 nye ame siwo nyana nu. Esia nye dzesi na mí be le ha kɔkɔe la me le anyigba dzi la, amewo siwo Mawu wɔ le anyigba dzi la, ame nyuiwo li. Neneke ame Baɖawo tsã li. Jésus aujourd'hui est vraiment clair. Ces vierges sont l'exemple de tous ceux qui ont reçu la parole de Dieu. Les folles sont ceux, comme le dit 1 Corinthiens chapitre 1, ceux qui prennent le langage de la croix et de l'évangile pour une folie, sans importance et vont à leur perte. Les sages sont ceux qui ont pris de l'huile de réserve, sont ceux qui prennent au sérieux le message divin et font des œuvres dignes de la foi. Comme le dit Matthieu 5, verset 16, que vos œuvres brillent aux yeux des hommes. Le lododo sia me ɖe, míanye be ɖe ɖetugbuiawo kpata ɖe wonye ame siwo se Mawu nya. Gake ame siwo nyi movitɔwo la, wole abe ame si Paulo kɔkɔ gblɔ le eƒe agbalẽ me, Korinte ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta gbãtɔ me be woawoe mesɔna Mawu kple atisoga ƒe nya sɔ wɔna dɔ. Wogblɔna be tofloko wònye. Amewoa ɖe wobe wole yi woaƒe ku ƒe tsɔtsrɔ̃ me. Ame siwo nyi ɖetugbui si nyana nuwo la, woawoe nye ame si sɔ akaɖiwo sɔ ami sɔ kple. Enye ame siwo sɔna Mawu ƒe nyawo dona veve nu. Wonya be ŋusẽ wònye azɔ na mí agbe. Elabena Mateo ƒe agbalẽ gblɔe, Mateo tatɔ̃lia, kpukpui wuiadelia gblɔ be ɖe míana míaƒe nunanawo ɖe míaƒe dɔwɔwɔ le anyigba dzia ɖe nedo kakɔ Mawu. Oui, vous devez savoir que ces lampes et de l'huile en réserve. L'huile en réserve sont les œuvres que doit produire notre foi. Sont l'espérance en Dieu et la connaissance de ses mystères divins. Vous voyez que les deux ont des lampes, mais seulement les sages ont pris de l'huile. C'est pour vous faire comprendre, c'est seulement ceux qui croient et vivent la parole de Dieu et ses mystères divins produisent des fruits. Et ces fruits sont de l'huile de réserve. Míanye be woa dometɔ ɖe sia ɖe wobe wosɔ akaɖi. Vɔ ame siwo sɔ ami la, wonye ame siwo xɔse le woa si. Ame siwo nɔna xɔse ƒe agbe. Ye woabe dɔwɔwɔwoa ɖe wonye ami si ye le woa ŋuti ye Mawu va ɖo la, yewo yɔ kpata la, wola te sɔe sɔ wɔ vɔsa asɔ ɖe Mawu be ŋkume. Fils et filles de Dieu, aujourd'hui, nous avons beaucoup d'exemples. Nous-mêmes, nous sommes des exemples. Nous devons savoir que nos vies, nos sens ne sont pas créés juste pour la débauche et les plaisirs. Chrétien et chrétienne, tu n'es pas en ce monde pour juste les affaires. Tu n'es pas juste en ce monde pour manger, dormir, satisfaire tes plaisirs. L'homme est créé pour mieux que cela. Ceux qui font profession de la foi chrétienne sans chercher à la vivre sont comme des gens sans foi et des vierges avec des lampes sans huile. Medze mía dometɔ ɖe sia ɖe nenya nyati sia. Game megali o. Mawu ɖe mewɔ mí ɖe anyigba ya dzi be ɖe eɖe kpo míava dzi ga o. Mawu mewɔ mí ɖe anyigba ya dzi be ɖe míaɖu nu amlɔ anyi o. Mawu mewɔ mí ɖe anyigba dzi be ɖe kpo míawɔ ɖe míaƒe seselelãmewo dzi o. Ame siwo le anyigba dzi ya dzi be yewonye xɔsetɔ gake womezɔna ɖe woaƒe xɔse dzi oa ɖe, míle abe amewo siwo menya Mawu ene o. Míle abe ɖetugbui movitɔwo. Míeɖo la nye nyuie ɖe be Mawu aɖe ele vava ge. Eku ɖe ele nɔ teƒe ame sia ame gake wò dɔwɔwɔ le vevie. Mi megable mía ɖokuiwo o. Chers amis en Christ, vous voyez que l'époux tarde à venir. Ainsi, beaucoup dans ce monde se lassent en disant, jusqu'à quand vais-je prier pour obtenir? Je vais à l'église, mais je ne vois pas de fruits. Et certains même disent, vivons notre vie, que les insensés continuent par penser que Dieu existe. L'Évangile dit: c'est la nuit que le cri est venu, c'est-à-dire au moment où beaucoup ne s'attendent pas qu'elle viendra. La mort surprendra beaucoup comme un voleur. Ceux qui pensent se repentir au dernier moment seront surpris. Medi be mía dometɔ ɖe sia ɖe nenya egbe. Wobe ezã me ye xɔla la va. Ezã me ye nugbetɔsrɔ̃ la va. Xɔsetɔwo, wobe ena anyi kakakakaka ezã me vava. Esia asɔ ɖe fia mi be ɖe ame sɔgbɔwo lia ɖe wotɔ azɔli zɔzɔ kple Mawu kpa etsi kɔ na wo. Abe zi nene mado gbe ɖa hafi maxɔ nu ke me dzi o. Mele tsɔtsi yim gakea nye mele kpɔ tɔtrɔ ɖe kpekpe le nye agbe me o. Enu mele zɔzɔm o. Ame ɖewo la be ao, mida asi movitɔ mawo woanɔ tsɔtsi yim be yewo le tsɔtsi yim. Mía míawɔ ga. Ne game su míakua, míatrɔ dzime. Wobe zã me ye ɣlia va ɖo. Egɔme be ŋkɔ gake me womanya wa yeku wò la va do. Gake womanya wa Yesu la va do. Que chacun d'entre nous aujourd'hui encore fasse son examen de conscience. Ceux qui ont mis leur foi dans des forces mystiques, ceux qui pensent qu'ils peuvent adorer des idoles et gagner à la fin, détrompez-vous, car nous serons surpris. Ame siwo xɔ se be ɖe vodu yewo la subɔ ye la nyɔ na wo be ke wole subɔ vodua nuwo le zɔ na yewo. Ame siwo xɔ se be ɖe yewo la nɔ secte ma ɖe secte wo me yewo la yi ŋgɔ. Mile mia ɖokuiwo blem. Gaƒoƒo la gbana. Avifafa dza va eme. J'aimerais vous donner l'exemple de Saint Jean Clémencos. Il avait un disciple appelé Moïse. Il envoya ce disciple verser du fumier dans les jardins. À cause du soleil, celui-ci décida de se reposer d'abord sous un rocher et terminer après. Il s'endormit. Un ange apparut à Saint Jean Clémacos et lui dit: Tu es ici et ton serviteur se perd. Il lui montra comment le rocher allait tomber sur son serviteur et le tuer. Saint Jean Clémacos commença par prier et supplier Dieu. Aussitôt, Moïse, son serviteur, entendit dans un songe, dans son sommeil, son maître l'appeler. Il sursauta en courant. Aussitôt, le rocher tomba sur la place où il dormait. Medi mana mi Clémacos kɔkɔe be agbe ŋutinya egbe. Ebe nusrɔ̃la ɖe le ɖe etɔ Moïse. Edɔ Moïse be ne yi agble me va va wu nukuwo ɖe agble me. Eke Moïse yi la, ŋdɔkusu do ale gbegbe be o mana anyi ɖe kpe gã ya gɔme vi aɖe ye me vɔ kpɔ ɖe mawɔ dɔ wa. Alɔ fi dzo. Ye mawudɔla va ze ɖo Saint Jean Clémacos to ne be ɖe wole afi sia ye wò nusrɔ̃la ƒe luʋɔ le tsɔtsrɔ̃m. Eɖe fia ale si ye ekpe ma dza ge ɖe edzi. Saint Jean Clémacos yi klo dzi le gbe dom ɖa ɖe kuku na Mawu. Ye ebe nusrɔ̃la Moïse la se le alɔme be ye tɔ le yɔm, ye abe aƒetɔ le yɔ ye. Ye wòdzi vo ƒu du. Vo ƒu dua, ekpea mu ze ɖeka. C'est pour vous dire, mon cher ami et ma chère amie en Christ, si tu perds ton temps, tu risques de perdre ton âme. À cause d'un peu de péché, à cause d'un peu de plaisir, à cause d'un peu de désobéissance, tu risques. Mía dometɔ ɖe sia nene nye be ɖe mawɔ nu vɔ̃ vi ɖe, manɔ vi ɖe, gaƒoƒo li ye mo nya mi le tsɔtsrɔ̃ ge. Que Dieu, dans sa miséricorde, bénisse chacun d'entre vous, le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu.